Is Scoil chónathe in Gaeltacht trínéise é Coláiste na Rinne, agus is iondúil gur daltaí Scoil a chonaí ann, a chána grúpa nua chun cónaí sa Scoil an tachtainsa. Seo snowball an cruinnín, bhfuair mar dí ané, agus tá trí cruinnín eile agan, agus tá siad go háin gléite. Mar tá sé go deas, má bíonn tú anna brena, tá tú an just chur ceiste cinere agus just taobh síos agus just bheag sprí le na hainmhithe agus tá siad anna gléite. Bíonn daltaí agus aoibhithe Coláiste na Rinne ag cabhrú le chéile níos mó ná slíomháin. Bíonn siad just an seo chun beidir chun aoibhinn muid food agus chun bia a thuirtóibh. Bíonn tá sicíní againn agus breithin siad uimhecha, so bíonn uimhecha againn don bhricfásta gach lá, so tá sé sin gama. Ach mar sin féin, ní saoil gan fíocha é an bhfeirm ag Coláiste na Rinne. Uair amháin chur Harry a líthróid sa pen agus bhí an gabhar ag spríló, agus ní fuair sé an líthróid ar easí gur trí lá. Déalaigh an gabhar as an grom. Bhí si ag rith ar an Coláiste. Bhí gach páistí ag goire. Rug ífe an gabhar agus thug si abhaile. Bhíonn si just astó a bheith hainmhithe agus fad is gcuil sin seo Scoil cónathe so is rud éigean dómh le bheith a tuairteachas dó agus fad is gcuil si tuairteachas dó féin comá agus bhfuil mína tuairteachas dó comá. Is bhád an Coláiste na Rinne. Is brád an Coláiste na Rinne. Tásúil ag lucht Coláiste na Rinne níos mó aoibhithe fós a chur le na bheirm a machchansa.